ሰላም፣ ከመይ ትውዕሉ ክቡራት ተኸታተልቲ? ሰናይ መዓልቲ ውዒልኩም ክትኮኑ ናይ ወትሩ ትምኒተይ። ሎማዓንቲ ከዓ ከምቲ ልሙድ ሒዘልኩም መፂአ ኣለኹ፣ ንኣኸብለኩም እየ። ሰናይ ምክታል። ሕራይ፣ ናይ ሎማዓንቲ ኣርእስትና ፕረዘንት ኮንቲኒዩስ ሰንተንስ እዩ ዝኸውን ዘሎ። What is present continuous እንተኢልና፣ present continuous an action, something happening right now። ኣብዚ ሕጂ እዋን ዝፍጸም ዘሎ ነገር ንምጥቃስ እንጥቀመሉ እዩ። ሕጂ ኣብነት ስለ ዘለና ኣብዚ በዛ ኣብነት ተሰኒና ክንከይድና። ሰናይ ምክታል። ሕጂ እውን I am going shopping ወይ ከዓ I'm going shopping ክንብል ንኽእል ኢና። ንዕዳጋ ይኸይድ ኣለኹ። I am going to the gym. I am going to the gym ወይ ከዓ I'm going to the gym ብቕልጡፍ ማለት እዩ። ናብ ምንቅስቓስ ኣካላት ዝግበረሉ ቦታ ይኸይድ ኣለኹ ኢና ንብል ዘለና። ሕራይ፣ he is running. He is running. ንሱ ይጎይ ኣሎ። Is he running? ንሱ ይጎይ ድዩ ዘሎ? He is not running. He is not running. ንሱ ኣይጎይን ዘሎ። ኣይጎይን ዘሎ። ሕጂ እታ ቀዳመይቲ ኣወንታዊ ሙሉእ ሓሳባት እያ፣ ፖዘቲቭ ሰንተንስ እያ። እታ ካልኣይቲ ሕቶ እያ፣ ኮሽንስ። እታ ሳልሰይቲ ከዓ ኔጋቲቭ ሰንተንስ ትበሃል፣ ኣሉታዊ ሙሉእ ሓሳባት እያ። It's raining. It's raining እንተኢልና ዝናብ ይዘንብ ኣሎ፣ ማይ ይሃርም ኣሎ ኢና ንብል ዘለና። ሕጂ እዚዩ እንታይ ይበሃል? ኣወንታዊ ሙሉእ ሓሳባት እዩ፣ ፖዘቲቭ ሰንተንስ ይበሃል። Is it raining? Is it raining? ዝናብ ይዘንብ ኣሎ ድዩ? እዚ ከዓ ሕቶ እዩ፣ ኮሽንስ ይበሃል። እታ ሳልሰይቲ ከዓ it is not raining. It is not raining. ዝናብ ኣይዘንብን ዘሎ ንብል ኣለና። እዚ ከዓ ኔጋቲቭ ሰንተንስ ይበሃል፣ ኣሉታዊ ሙሉእ ሓሳባት እዩ። He is reading a book. He is reading a book. ንሱ መጽሓፍ የንብብ ኣሎ። Is he reading a book? Is he reading a book? ንሱ መጽሓፍ ድዩ ዘንብብ ዘሎ? He is not reading a book. He is not reading a book. መጽሓፍ ኣየንብብን ዘሎ። ንሱ መጽሓፍ ኣየንብብን ዘሎ። She is eating fruits. She is eating fruits. ንሳ ፍረታት ትበልዕ ኣላ። Is she eating fruits? Is she eating fruits? ንሳ ፍረታት ድያ ትበልዕ ዘላ? She is not eating fruits. She is not eating fruits. ንሳ ፍረታት ኣይኮነትን ትበልዕ ዘላ። ንሳ ፍረታት ኣይትበልዕን ዘላ ክንብል ንኽእል። They are speaking too loud. ማራ ዓው ኢሎም ይዛረቡ ኣለዉ። They are playing football in the playground. They are playing football in the playground. ኣብ መጻወቲ ቦታ ኩዕሶ እግሪ ይጻወቱ ኣለዉ። I am writing a book. መጽሓፍ ይጽሕፍ ኣለኹ። ኣነ መጽሓፍ ይጽሕፍ ኣለኹ። She is drinking tea. She is drinking tea. ንሳ ሻሂ ትሰቲ ኣላ። He is going to the library. ንሱ ናብ ቤት መጻሕፍቲ ይኸይድ ኣሎ። He is traveling around the world. He is traveling around the world. ንሱ ኣብ መላእ ዓለም ይዛወር ኣሎ። Are you coming to our home? Are you coming to our home? ናብ ቤትና ዲኻ ትመጽእ ዘለኻ? ከምኡ እውን ናብ ቤትና ዲኺ ትመጽእ ዘለኺ ክንብል ንኽእል ኢና። I am helping him to do the task. ነቲ ዕዮ ንኽውድኦ ይሕግዞ ኣለኹ። I am trying to fix the computer. I am trying to fix the computer. ነዛ ኮምፒውተር ክዕርያ ይፍትን ኣለኹ። I am going to the doctor right now. ሕጂ ናብ ሓኪም ይኸይድ ኣለኹ። I am not giving it back to you. I am not giving it back to you. ኣይህበካን እየ፣ ኣይመልሰልካን እየ። He is feeling much better now. He is feeling much better now. ሕጂ ሒሽዎ ኣሎ፣ ሕጂ ደሓን ኮይኑ ኣሎ ኢና ንብል ዘለና። I am cleaning my office at the moment. ኣብዚ ሕጂ እዋን ቤት ጽሕፈተይ የጽርዮ ኣለኹ። I am waiting for you. ይጽበየካ ኣለኹ፣ ይጽበየኪ ኣለኹ። Present continuous. I am drinking water. I am drinking water። ኣነ ማይ ይሰቲ ኣለኹ። You are drinking water። You are drinking water። ንስኻ ማይ ትሰቲ ኣለኻ። He is drinking water። He is drinking water። ንሱ ማይ ይሰቲ ኣሎ። She is drinking water። She is drinking water። ንሳ ማይ ትሰቲ ኣላ። It is drinking water። It is drinking water። እቲ ማይ ይሰቲ ኣሎ። We are drinking water። We are drinking water። ማይ ንሰቲ ኣለና። ንሕና ማይ ንሰቲ ኣለና። They are drinking water። They are drinking water። ንሳቶም ማይ ይሰትዩ ኣለዉ። They are drinking water። ንሳተን ማይ ይሰትያ ኣለዋ ክንብል ንኽእል። Present continuous questions። Am I drinking water? Am I drinking water? ማይ ድየ ዝሰቲ ዘለኹ? Are you drinking water? Are you drinking water? ማይ ዲኻ ትሰቲ ዘለኻ? Is he drinking water? Is he drinking water? ማይ ድዩ ዝሰቲ ዘሎ? Is she drinking water? Is she drinking water? ማይ ድያ ትሰቲ ዘላ? Is it drinking water? Is it drinking water? እቲ ማይ ድዩ ዝሰቲ ዘሎ? Are we drinking water? Are we drinking water? ማይ ዲና ንሰቲ ዘለና? Are they drinking water? Are they drinking water? ንሳቶም ማይ ድዮም ዝሰትዩ ዘለዉ? ንሳተን ማይ ድየን ዝሰትያ ዘለዋ ክንብል ንኽእል ኢና። ሕጂ present continuous negative sentence። እዚ ኸኣ ኣሉታዊ ምሉእ ሓሳባት እዩ። ብዛዕባ ህሉው ኩነታት ኣሉታዊ ምሉእ ሓሳባት። ሕራይ። I am not drinking water። I am not drinking water። ማይ ኣይሰትን እየ ዘለኹ። ማይ ኣይሰትን ዘለኹ። ሕራይ ንኽንቐጽል። You are not drinking water። You are not drinking water። ንስኻ ማይ ኣይኮንካን ትሰቲ ዘለኻ። ንስኻ ማይ ኣይትሰትን ዘለኻ ክትብል ትኽእል። He is not drinking water። He is not drinking water። ንሱ ማይ ኣይኮነን ዝሰቲ ዘሎ። ንሱ ማይ ኣይኮነን ዝሰቲ ዘሎ። ንሱ ማይ ኣይሰትን ዘሎ ክንብል ንኽእል። She is not drinking water። She is not drinking water። ንሳ ማይ ኣይኮነትን ትሰቲ ዘላ። ንሳ ማይ ኣይትሰትን ዘላ። ንሳ ማይ ኣይትሰትን ዘላ። It is not drinking water። It is not drinking water። እቲ ማይ ኣይሰትን ዘሎ ወይ ከዓ እቲ ማይ ኣይኮነን ዝሰቲ ዘሎ። ማይ ኣይኮነን ዝሰቲ ዘሎ እውን ክንብል ንኽእል። We are not drinking water። We are not drinking water። ንሕና ማይ ኣይኮናን ንሰቲ ዘለና። ንሕና ማይ ኣይኮናን ንሰቲ ዘለና ወይ ከዓ ማይ ኣይንሰትን ዘለና። ማይ ኣይንሰትን ኢና ዘለና። ማይ ኣይንሰትን ኢና ዘለና እውን ክንብል ንኽእል። They are not drinking water። They are not drinking water። ንሳቶም ማይ ኣይሰትዩን ዘለዉ። ንሳቶም ማይ ኣይሰትዩን ዘለዉ። ንሳተን ማይ ኣይሰትያን ዘለዋ ከዓ ክንብል ንኽእል ኢና። ንሳቶም ማይ ኣይኮኑን ዝሰትዩ ዘለዉ። ንሳተን ማይ ኣይኮናን ዝሰትያ ዘለዋ እውን ክንብል ንኽእል ኢና።